الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъази ккола исламияб дин, гьеб букӀи гӀадлу ритӀухълъиялъул дин. ГӀадлу ритӀухълъи гьечӀеб бакӀалда нилъеда киназдаго лъала рес гьечӀеблъи, зулму жиндилъ букӀичӀого. Зулму гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьасеги аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги жиб бищун рихараб тӀабигӀаталдасан тӀабигӀатги. Жиндир лагъзадерида зулму гьабиги чӀухӀиги, гьеб буго Аллагьасе рихарал сипатасан сипатал. Исламияб диналъ нилъ рачула нилъеца ритӀухълъи хӀалтӀизабиялде. Жалго бусурбабазда гьуркьуб букӀа гьеб, бусурбаби гурел цугидаздехун нилъеца абулеб хӀалтӀи пишаялъулъ букӀа гьеб. Нилъеца хӀалтӀизабизеги биччаларо дол цугидаз хӀалтӀизарулел цинги методал, къагӀидаби, нухал, ай цӀугьур, нилъер цӀугьур абураб, яги саяхъав чи, нилъер саяхъав абураб, батӀалъи гьечӀо, нилъер вукӀа, чияр вукӀа, саяхъав чи саяхъав вукӀула, нилъер вукӀа, чияр вукӀа, цӀугьур цӀугьур вукӀула. Исламияб диналъ нилъ рачула нилъеца гӀадлу ритӀухълъи хӀалтӀизабиялде. Гьеб буго нилъеца цӀунизе кколеб жо. Гьелъ гӀадлуги низамги жодоца цӀунараб заманалъ гӀадамал гьаруна исламияб диналде жал гьетӀулеллъун. ГӀумар асхӀабас разияллагьу гӀанхуяс чанги бусурбанчиясда тагӀзир кьабуна жодоца бусурбанав гуресда зулму гьабулеб батараб заманалъ. Аллагьас Сурату Маидаталъул 8-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «كونوا قوامين لله شهداء بالقسط», нуж рукӀайила гӀадлуялдалъунги хӀакъалдалъунги чӀулеллъун. «ولا يجرمنكم شنآن قوم», нужер цо гӀадамаздехун ццин бахъи бугин абун нуж гьелъ рачугейила, «على ألا تعدلوا», нужеца ритӀухълъи гьабунгутӀиялде, «اعدلوا», нужеца рацӀцӀалъи бихьизабе, ритӀухълъи бихьизабе, «هو أقرب للتقوى», гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъиялде жиб цӀикӀкӀун гӀагарабин абун. Гьелъ нилъ лъугьине бегьуларо цо пуланав чияс зулму гьабун бугин абун бусурбанав гурев чияс досда бахъараб ццидаса нилъ цоги батӀаясдехун зулму хӀалтӀизабиз. Гьеб нилъее шаргӀалъ биччаларо. Щай гурелъидал, дов чияс зулму гьабунин абун расги гӀайиб гьечӀев цугидасда нилъеца зулму гьабизе биччалищ? Биччаларелъидал. Ва исламияб диналда жаниб батӀалъиги букӀуларо гӀадлу ритӀухълъиялъе. ХӀаким вукӀа гъов, бечедав вукӀизе те гъов, авторитет бугев вукӀизе те гъов, хӀакъикъаталда гьел жал хал гьаби ва гьел хал гьабун ритӀухълъи хӀалтӀизабунгутӀи, гьеб ккола сабаб Аллагьасул рахъалдасан ццин бахъи рещтӀиялъеги Аллагьас нилъ гьалаг гьариялъеги бугеб. Гьеб буго бицулеб, Муслимица бицулеб хӀадисалда жаниб, цо сахӀабиялъ жуги бикъун ягьудиялде тӀаде добги рехун хадуб, гъо бикъарай гӀадан лъазеги лъан, гъолъие хӀукму гьабизе абун авараг вугев замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъул къабилаялъ Усамат бин Зайд, радияллагьу гӀангьу, аварагасе вукьулев вукӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жив витӀун вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гьуркьубчилъи хӀалтӀизабун. Жакъа нилъер заманиялъ абухъе, посредниклъи хӀалтӀизабун доб хӀукму битлъинабичӀого тез. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щибин абура, багӀарлъизеги багӀарлъун ццинги бахъун, аварагас абура рагӀи бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «وأيم الله, Аллагьас хӀаги, МухӀаммадил яс ФатӀиматица радияллагьу гӀангьаялъ бикъун букӀараб анани саракъат, лакъатӀагӀту ядагьа, жинца гьелъулги квер къутӀизе букӀанин абун. Гьелъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуя цо хӀукму бахъун хадув цин гӀагарлъи бакӀаруланил, гъозда лъазабуланила, ще гӀемерисеб хӀукму хвезабулел чи рукӀула динияб рахъ бусаниги, дунияви рахъ бусаниги, гъол хӀакимзабазда сверухъ ругел чи. Кин гъозго хвезабулеб абун, гъоздехун мугъчӀвай гьабун, гъоз жодое кумек гьабиялде хьуллъун гъоздасан ручӀизе къасдал гьарун. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жинца ахӀизеги ахӀун лъазабуланила хӀукму бахъидал, нужеца гьаб хӀукму хвезабунай, нужер кӀиго нуха цӀикӀкӀун тамихӀ гьабизе бугин абун. Гьелъго Усамат бну Зайд витӀун вачӀидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама ццин бахъун гъосдехун абураб бу, дуца Аллагьас тӀад лъураб хӀаддалъулъищила шафагӀат гьабулеб бугеб гьеб хӀукму битлъинабичӀого тезе, церехун рукӀарал умматал Аллагьас гьалаг гьаричӀила жодоца бечедас гьабураб махалъ, цӀар бугес гьабураб махалъ, къуват бугес гьабураб махалъ тун, мискинас гьабураб махалъ хӀукму битлъинабуялъ Аллагьас гьалаг гьарунила долин абун. Жакъа къуялъги нилъеда бихьула. ГӀемерисеб хӀукму хвезабулел чи рукӀи гъо хӀукму цӀунизе ккул гӀадамал. Гьелъ нилъеда лъази ккола иццул бетӀералдасанго гъоб хӀукму битлъинчӀунани, ахада гъоб хӀукму битлъуларелъ. МагӀарухъа бехего руцӀцӀун доб гӀур бачӀичӀунани, хадубехун нилъеца бацӀцӀадабун доб чӀелищ лъубасанго хӀабургъун бачӀулеб гӀур, чуруклъун бачӀулеб гӀур, гьелъ нилъее къварагӀани цо жо битлъине нилъ рукӀине ккола авалалдасанго нилъеца доб руцӀцӀизабулеллъун, руцӀцӀизабулеллъун. Гьединал мисалаби исламалъул тарихалда жанир гӀемерал руго. Нуеца халабе Къутайбат бни Муслимица цебехун лъазеги гьабичӀого, баянги кьечӀого тӀаде кӀанцӀун бусула Самаркъанд, радияллагьу гӀанхуяс, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил заманаялъ. Гъов Самаркъандалъул агьлуялда лъанила исламияб диналъ гъов жо биччаларевлъи, цин гъол гӀадамазе баян кьезе кколеб букӀи, жал рачӀизегӀан цебе, гъоцинги жодор рахъалдасан чи витӀула ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе баянги хъван. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица хехго чапар витӀула Къутайбат бни Муслимихъе хехго къватӀив вахъайин абун Самаркъандалдаса дуца шаргӀалда данде кколареб жо абиялъ. Цинги гъол Самаркъандалъул агьлуялда бихьидал бусурбабазул къутӀи тӀубазабиги, жодоца жодор гӀадлу-низам тартиб цӀуниги, гъоз гъов къватӀиве ине виччаларо, жодода нуж гьединал къутӀи тӀубазабулел рацӀцӀалъи бугел чи рукӀи лъалароанин, нуж гӀадинасел гӀадамал къварагӀун ругин жодое мадугьалихъин абун. Гьелъ гьеб ккола гӀадлуги тартибги, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «Ал-гӀадлу асасул мулк», гӀадлу бугила кинабниги мулкалъул аслуйин абун. ГӀадлу гьечӀеб бакӀалда зулму букӀула. ТӀухьдузда хъвалеб ккола нужила, килщазул тӀогьаздасан хӀинкъайла радакье рахъун гӀадамаз Аллагьасдехун жал рурхулел, жодоца цинги нужее квешаб дугӀа гьабиялдасанин абун. Чан бугеб дугӀа хехго жиб, цингиха пириялдасаги хехго жиб Аллагьас жиб къабул гьабун гъов чиясда тӀаде балагь рещтӀиялъе сабаблъун жиб ккараб. Гьелъ хъвалелдасан ккола, кафурав вугониги ханасул ханлъи даимлъизе бегьулила гъов гурхӀел рахӀму бугев вугунани, бусурбанав ханасул жиб даимлъичӀеб замане жив зулмуяв халкъалда жинца инжитлъиги хӀалихьалъиги гъозие хӀалтӀизабулев жив цинги вугев заманелъ. Гьеб къиса ккола машгьураб, нилъеца нужее чанго нухалъ бицараб бугониги, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс ГӀамр ибн ГӀас витӀула Египеталде. Египеталде гъов витӀидал тӀуцебе гъос гъосда абула: «Дуца дуба жу бикъулев ватарав чиясе щиб хӀукмуйин гьабизе бугеб?» ГӀамр ибн ГӀасица абула, радияллагьу гӀанхуяс, ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда, жинца гьесул квер къутӀизе бугин абун. ГӀумар асхӀабас гъосдаги абула, радияллагьу гӀанхуясда, дур рахъалдасан жиндихъе вакъун чи вачӀани, жинца дурги къутӀизе бугин абун. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, вукӀан гӀадлуги буго, хӀелмуги бугев. ГӀадлу гьечӀого хӀелмуги фитна буго, хӀелму гьечӀеб гӀадлуги диктат буго, фитна бу. Гьелъ гӀадлуги букӀизе ккола, хӀелмуги букӀизе ккола кӀиябго жубаралъун. ГӀадлу гьечӀунани, хӀалимав вугунани, дов бетӀерасул вилаяталда жанир гӀемерал зулмаби лъугьула, гӀемерал фитнаби лъугьула. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, гӀадлуги, рахӀму-хӀелмуги бугев вукӀиналъ ккана жиндир заманиялъ исламалъул халифат кутакалдасан гвангъуги берцингуги жиб букӀи. Хадубги цинги лъугьараб къисаялдасан ккола, ГӀамр ибн ГӀасил васас чу тӀамула египетянавгун. Цинги дов къуйндал ГӀамр ибн ГӀасил вас, ГӀамр ибн ГӀас, радияллагьу гӀанху, дова цинги администраторлъун вукӀинарищха, вали абулев вукӀараб дов заманиялъ. Цинги дов ГӀамр ибн ГӀасил вас чу тӀамун къвараб заманиялъ дос дов египетянасда кьабула жив Ибнул Акрамин, жив хириязул вас вугинаб. Жакъа нилъеца абулев киниха, дун гӀалимзабазул наслуялъ вуго, дун шайихзабазул вуго, дун вализабазул вуго, лъугьулев цинги цо борзи жал гьаризе, цинги гъоб диналда гъодин хъван бугебин абун, вализабазул, шайихзабазул сияразда гъодин хъван бугебин абун. Цинги ГӀамр ибн ГӀасил васас гъосда кьабида гъов къитӀиясда лъалеб букӀула гъов жо шаргӀалъ биччалареблъи, дос инигун ГӀумар асхӀабасда бицулеб бу, радияллагьу гӀанхуясда. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, хехго ахӀула Мадинаялде ГӀамр ибн ГӀасги гъосул васги, цинги кьула цӀвал ГӀамр ибн ГӀасил васасда кьабизе гъов къибтӀиясухъе, египетянасухъе, кьабула гъос гъосда. Цинги абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, иссудай кьабейин абун. Гъос абула, иссуца гурелъидал жинца кьабурав васас гурунин абун. Гъос абула ГӀумар асхӀабас гъосдехун, радияллагьу гӀанхуяс, иссуде мугъчӀвай гьабун кьабураб бугила гъосги гъобин абун. Нуца халабе жакъасеб къуялъ ГӀумар асхӀаб вукӀаран, радияллагьу гӀанху, чан динияв цевехъанасда кьабилан вас гьабалъун цӀал, чан хӀакимасда кьабилан вас гьабалъун цӀал, яги вац гьабалъун цӀал, яги чан гӀалимчиясда кьабилан гьединанго вац, вас гьабалъун цӀал. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, ритӀухълъиялъ чи тӀадегӀан гьавулев ватан, честность, ракӀбацӀцӀалъиялъ чи тӀадегӀан гьавула. Гьелъ абула, самая большая хитрость — это честность абун. Исламалъул тарихалда жанир асхӀабзаби цереялъе сабаб ккана ритӀухълъи жодоца хӀалтӀизаби, ракӀбацӀцӀалъи жодоца абулеб гӀамалалъулъ хӀалтӀизаби. Цинги Аллагьасукьа хӀинкъарал жал рукӀи, дуниял жодода дагьаблъун бихьи, дуниялги кӀудуллъун бихьараб заманиялъ гъолъие гӀоло зулмабиги хӀалтӀизарураб заманиялъ, къутӀабиги хвезарураб заманиялъ, гьерсалги рицараб заманиялъ, кинаб Аллагьасдасан рахӀму нилъеда тӀаде рахӀмат рещтӀизе буг? Гьеб жакъа нилъеца нилъедаго цӀехезе кколеб жо. Нилъеца цо гӀадатияб куцалъ гьабулеб, шигӀарияб, лозунгияб куцалъ гьабулеб дин къварагӀарав чи Аллагь гуруг. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе Суратул ХӀежалда Аллагьасейила нужеца хъулел къурбаналги биялги гурила къварагӀараб жо бугеб, Аллагьасе щулеб жо бугеб, Аллагьасе бугила нужедасан букӀараб такъва, нуж Аллагьасукьа хӀинкъарал рукӀи, Аллагьасукьа нужер ракӀ хӀинкъи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цинги ГӀумар асхӀабас абураб рагӀи бу, жинца гьеб гӀадлу гьабун хадуб, ГӀамр бин ГӀасил васасеги ГӀамр бин ГӀасиеги, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, исламалъул тарихалъ нахъе жиб цӀунараб рагӀи, гьесул рагӀи: «متى استعبدتم الناس», кидайилан нуца гӀадамал лагъзаллъун ккурал, «وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا», улбуз гъол эркеналлъунги гьарун рукӀун ругел хӀалалъ. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула кин гӀадамал лъугьулел цо хъулухъ щвараб заманалъ. Нецц абуларо цохӀо дунявияб абун, диниябги гӀемерисеб батӀалъи гьечӀо. Кин лъугьулев инсан цо гӀадамал рихьуларелъун, цо чӀухӀарал жал гьаризе. Гьелъ нуеца кидаго абула, молодой цӀаларал гӀолохъабазде, ле, нуеца гванслъи хӀалтӀизабуге. Гьеб хъулухъ буго къасе ругьизегӀан тӀаса улеб жо. Цинги, амма инсан инсанлъун нахъе хутӀизе ккола, гӀадан гӀаданлъун нахъе хутӀизе ккола. Цо кӀиго-лъабго суналъ мун хъулухъалда вукӀунин абун мун вукӀуге, кӀиго-лъабго суналъул гурого дуе къартӀги, ничги, яхӀги, намусги гьечӀездасан. Хадубехунги чиясул достоинство, честь абухъе гъов нахъе хутӀизе ккеларищ? Замана бу хисардулеб жо, чи чиясде хӀажалъичӀого вукӀуларо, чи чиясде ккечӀого вукӀуларо. Жакъа бечедав метер мискинлъула, жакъа мискинав метер бечелъула. Цинги чан вукӀичӀав хӀаким коммунистазул заманиялъ жив цевесе кьерда вукӀарав, цинги чанги мискинчиги вукӀарав, дос малъиса авуларев, саси къавулев, къасе ругьизегӀан пуччаги багъарун, хӀукуматги биххун, дов мискинчиясул вас хӀаким вахъарав, дов хӀаким жакъасеб къуялъ досул иссудасаги мискинлъиялдаги язихълъиялдаги жив вуго. Гьеб кинабго жо ккола инсан вихьизе Аллагьас кьураб жо. ХӀакъикъаталда гӀарцуца чи хисизавуларо, гӀарцуца чи вихьизавула кинав гъов вугев, пахьищ гъов вугев, меседищ гъов вугев, хъулухъги батӀалъи гьечӀо, гӀаданищ гъов вуго, хӀайванищ гъов вуго, ритӀухълъи бугевищ гъов вуго, гьерсихъанищ гъов вуго абун, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе къварагӀараб жо исламияб дин, динул гӀадалат, ритӀухълъиялъул дин букӀин. РитӀухълъиялъ гӀадамазул ракӀал цоцалъ журазарула. Цоцадехун ревность абухъе, ццин бахъе, хӀасад, цинги гъолъ тӀагӀизабула. РитӀухълъи гьечӀеб бакӀалда букӀула жахӀдаги, хӀусудги, кинабго хъванщинал, цинги жаниса духовный унтаби. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца ритӀухълъи цӀунизе, диналъулъги дунявиял ишазулъги. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб, нилъ бусурбаби рукӀи халабун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.